Trapped behind bars, it's like I'm on fire, scorching hot. World Photography Day arni katalon along nangkachetongdun atum aphan sitame chorolo. Lapen lasi non first kepangcheng pangcheng labangke UPCK along la photographer atum aphan self introduction si apor piponpo, lasi anuttin sitame la methang amen lapen la methang photographer amen kachethan ponji aphan si apor pipon-iklo. Lasi la UPCSA member atum aphan kadokave sitame inut vang pen amen chethanji aphan si apor pipon-iklo. Kardom. Neli men Sarjong Singnar, The Lens Guy pu pensi neli klembom. Puthot neli men pachini pon thuhitpo, neli men Sarmalong Kiri Teron lapen Anjok Snapshot pusi neli men chinipon photographer nabang. Oh, kardom, neli men Sarlong Killing, neli photographer, neli photography amen ke Killing Photography pu. Chunli la sa aphan ta choro lang chetong pat, neli men labangke Augustine Rongphar lapen neli photographer labangke Ongbajong Photography pu. Choro. Kardom, kadokave aphan ta, neli men ke Sarkru Tisso, lapen neli photography amen ke Red Chilli Photography pu. Kardom. Meme nangli pen speaker pilok ma confusion ada. Yer mo. Ada finally bi. Chorolo. Mehai. Bong pu. Kadokave pini modelers atum aphan. Lapen pini UPCKA a-team atum aphan. Kachetong ada pen dak keklem. Chepaduk pen chunpo pu la chunpo. Lapen te thank you so much. Choro parpik along atum chetongpo. Neli men Sarlong Ringti, UPCKA along member si detlo, itum eneke secretary president puta avedetlo. Si members, mane members along pima atum decision, final decision. Dei, asang ro lasi introduction ahin bang ko dolang, nephan men pilok mat, ne la men si la mi to nangkoklo jo, kardom. Karbi Anglong along la kaprek kaprek along tame lang ke kele dun step dolo. Dei, la kami apa chini Ejang Photography, la ke Diphu mat. Alangli aphan ta stage along hai aphan chunirilo, Daniel Hanse. Alangli lo Ejang Photographer lo. Thank you so much. Adunthu damthu nang lake. Those just friends, increasing my strength, but I remember myself. Thank you so much. Life can be hard, but it's what we do. Take it to the top. Yeah. La Sarlong Ri tame nangthanlo an ke neli kethek-o pu kali. Sitame neli methang pen pu charli ponbomlo, klem ponbomlo lapusi pangdun bomlo. Lapen Sarlong Ri nangthan mang abis asal pangtu chala hai. Ladak neli camera ke-ot aji reading mute tulong kedo non pu The Lens Guy. Aji nangding la. So, office tame ilitum along options komre dure, ilitum keklem aphan kenangsot ahormu equipments pusitame ahut pen neli along do, ahut pen ong along do, The Lens Guy along do, lapusi. Anke do ling si pu klembomlo. Si pini arni ke World Photography Day pusi ilitum talon ponlo. Labang photographer an than panong si ilitum talon ponlo. Lapen non ladak Karbi Anglong jongjong abangke photography pu keklem sip abangke jumo la. Tangte non abangke cake nangthan pon, cake lang than pon thunang, la pini World Photography Day cake. Kind, but it's like I'm on fire, scorching hot. Pini isi beta keme, pini model atum aphan sore pini ke kejoi tho photo shoot hai. Pini ke free photo shoot. Pako on ma, nangning ha ninglo pini ke. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Ante, non abang ke pini la UPCA pen party pi ponsi World Photography Day talon ponlo. Lasi laso World Photography ketalon ponlo, itum free photo shoot pi pon. Lasi la model atum anuttin self introduction chipini, lalo self introduction chipini abang lalo. Nangli men, nangli rong amen lapen nangli kecharli standard. Tangte non pangcheng pon sunang. I'm studying in Thangmai College, BA second semester. Thank you. Kardom, neli men Jorsong Bey, Malongso si do. Non neli charli ke second sem la. Kardom, neli men Krishna Tisso. Class 12. Kardom, neli men ke Gracelyn Titi, neli rong amen Ronglong-e. Neli charli ke Middle English School, class 9 le. Neli men ke Grace Terangpi lapen neli charlibom ke Govt College along, lapen charlibom 11 lo nang chalo. Neli men ke Jeremica Kramsapi, neli rong Niang School pen, class 10. Neli men ke Jiro Hangpi, Rengkohom High Secondary, first year teacher. My name is Roslyn Engtipi. I came from Panjan, standard DDC first semester. My name is Clevis Kurpi. Neli rong ke Seranglong, lapen neli kacharli ke Men Hanse, neli class ke class 10. Neli men ke Esther Katharpi, neli rong ke Seranglong, neli kacharli ke UC, class 10 la. My name is Mirdan Teronpi. I am from Dongkamukam. I am presently studying in Diphu Commerce College, second year. Neli men Hunmili Hansepi lapen neli rong Komaji. Lapen neli second year angdeng si charlibom. Neli men ke Herselin Tissopi, neli rong ke ladak Taralangso ma. Neli Diphu Government College si dun, second year. Kardom, neli men Nardin Hansepi, neli rong Dongduli pen. Ase bathi na ba. My name is Nardin Hansepi. I came from Rongkangjang and my standard is first year. Kardom, neli men Pirbi Terangpi, neli dak Taralangso pen amat, anpen neli kacharli dak Don Bosco Higher Secondary School, class 11 vela. Neli men Larsika Rongpipi, neli ke dak Lindok Rongpi arong malo. Neli ke non kacharli ke class 10 vela. Kardom, neli men ke Lirbon Terangpi, neli dak Taralangso pen, lapen neli non charlibom ke class 9 vela. Kardom kadokave aphan, neli men ke Dormison Teron, neli kacharli ke angdeng ke 12, neli Taralangso pen. Kardom, neli men Kapu Terangpi, neli Zero Point pen kacharli first year. Neli men Malin Terangpi lapen neli rong ke Rongchingri lapen neli charli second year vela. Trapped behind bars, it's like I'm on Mars, scorching hot. Life can be hard, but it's what we do. Take it to the top. Yeah, yeah. Take it to the top. Yeah, yeah.